jaa , aga ta filmib ikka . okei , davai , davai . filmid vä ? Davai , rääkisid ära . nii . filmib vist . Barri poisid . tuleb võtta tuplakotist ja nii on . ma ei osta tuplat kaasa . kui keegi teab , kui kusagil on tripla šokolaadi , siis andke teada . Emma kolm . Emma kolm . aga me ei tulnud siia nagu selles suhtes nalja tegema , me oleme ikkagi head mängijad ja tahaks nagu . palun sponsoreid . jäi pinni pajusti . pinni pajusti . tulime Margiti kanali jaoks 9 kurvi mängima . 9 . teeme fannürituse , jõuame kohale . 18 korvi poiss . siin on 18 korvi . üllatus . Par 56, 1493 meetrit . aga kuna me oleme Emma kolme hirmud , siis peaks nagu alla 50 ikkagi mängima kokkuvõttes selle asja , et . ja ei noh , 50 vähemalt . ja ilm lubab , tuult ei ole , täna vaikne on ja fun fact , me teeme back swap ja mängime täringutega . et nagu meie kaliibriga meestel muidu on natuke liiga lihtne . Emma kolm viiskümmend . jah , Emma kolm , näitame , kuidas asi käib . noh , härra siin just nädala mängul Järve tonn 55 ring Vinni Pajusti , noh , vähemalt sama . ja , et olge meiega . ja vaatame , mis toimub . aga . minu kott . sinu kott või ? jah . ma tegelikult väga ei tahtnud enda kotti . Siis on niimoodi , et ma võtan Henri kotti , ei , ma võtan Martini kotti . ei , sina võtad Henri kotti , sest et . davai , rääkisid ära . loosime endale esimese viska . loosime kõigile . kõigile või ? davai . nii , keskmaa ja annukas . keskmaa annukas . täpselt see , mida see rada tahab . just . sidekas . rada 1 , par 319 meetrit . otse peale võpsi paremal , järgmises võpsis . mängib meeter allamäge . räägi , mis kettaga tegu on ? Leidsin Karli kotist Globusi , tundub mingi vana asi , vaatame , kas annukas lendab . jaa , ei , see on roller . see on hea roller tegelikult . ei tule . vaata , tuli . võtsin Kristin Tatar , Estonian Championship 2017 Latitude 64 ankur . ma ei ole kindel , aga ma arvan , et ankur on enam-vähem stabiilne . ma pean annukat viskama , onju . jah . ei , midrange annukas . Martin Outride'is juba esimene võit . mis nalja teed , et ma blendin sinna kohta midari rollereid . nägid just . nii . Martinil kotis Pauli Sone . ja ebaõnne , ei olegi eba , ikka on ebaõnnestunud katse . oh , näed . ja vasakule lendas ära , et . ikka lendab või ? ei . nii teist viset me enam täringud ei veereta , täringuid veeretame ainult tii pealt . millega lähed ? juiss . võiks olla ju . võiks olla , näita , kuidas tehakse . lendas küll . õnnega pooleks hea . tundub siuke reko annuka põks . on . väga laia haardega . ai , unlucky . putib . jala viibutus ka ei aitanud . millega lähed ? nii , millega lähed , Karl ? võtsin mingi kuradi juustu . väidetavalt . topsi ketad . proovime alla jõuda . mängus . tundub hea . Martin on jõudnud 17 peale . midagi , mina ei tea , igastahes see on nii madal lagi , et mul puti spinni ei ole , ma lähen forega . seal on siuke tore ketas nagu soft berg . anna väike run ka . hea kõrgus . lihtne , viie peal . tuld . Putterid on enda omad . mina kasutan puttimiseks pure . ringis proovime ära panna . Rõhksõna proovime . just , proovime ära panna . Emma kolm . Emma kolm . mis teed , Karl ? kuradi , ma parri putt .
kui mööda läheb, siis see on esimene putt täna. Emma 3. Otsa autost, Emma 3. Ei peagi olema, aga on. Hea poiss. Nii, Martin nelja peal. Päästab pogit. Hei, teine mees on alati parem. Tuleb võtta tuplakotist ja nii on. Ma ei ostnud tuplat kaasa. Aga teeme. Kindel! Ei, comebacker on lihtne, kui tuplat võtad. Võta paugi, tupla. Tupla. Ema kolmist ära. Vinni pajusti. 265 meetrit. Trippel Mando. Mandas ma pööda. Mängid seal, kus on. Plus üks. Ja vaatame, mis meil antakse. Nii, forehand driver. Forehand driver. 65 meetrit forehand driverit. Ma hakkan rahvale tegema. Mida rahvas soovib? Elan on driver on ju. Pigem on. Black case. Gramm pikale või nii või? Rada oli ju 65. Mul ei ole õrna aimugi, aga proovime misprit tänaksid. Kurat selleni, mul on võimalus forega outdrivida Hendrit. Mis ketast isked? Princeteri Tesu. See on päris hea. Ja, tuleb välja, et Mando miss ja ainult üks mees on seifis. Mul on võibolla seal võimalik mingi fore rolleriga veel timmida. Okei. Jussi võks. Mehel on pördi lõhna veel üleval. Haiseb. Ja kui me ei tulnud siia nagu sõjastud nalja tegema, me oleme ikkagi head mängijad ja tahaks nagu... Palun sponsoreid! Tere kohukesed! Tankiste meister! Ära hakka! Häbi! Martin otsustas, pool otsustas, et Martin on safe ja peab mängima veel mandot. Vasaku käega ei viska, proovime vasaku käega fore katrolli. Ja tuli Mando, mis? Ma ei pane kinni. Lähme edasi. Näita. Teeme putti ka ära kohe. Teeme kohe putti ka ära, et vana hea OCP mees. Ja ongi. Ei, halb. Mada korb. Lilles on seal. Natuke läks pikaks. Tuleb tagasi. Mingi 30. Natuke tulla. Tuult ei ole. Ja on. Ja ei ole. Ja ei ole. Proovime päästä nelja. Ja ei. Ässa. Selles mõttes, et mitte sind küll tagant kiirustada, aga kaamera käib, et kaua ootama peab. Ei märkinud jala viga. Keegi ei näinud, kaks peab koolima. Lebo. Liht tupla. Madalal siis tasub ise ka madalalt visata. Kindla peal õnneks. Nii, rada 3. Arv 64. Natukene on õnnes. Tuul on parem osavatule. Ja mida me saame? Saame teada. Pum! Overstable Anheuser. Ideks. Martini kostist jällegi Justice. Peaks sobima ju. Vaata. Kus annuka see? See oli flat ju. Plus üks ju. See on plus üks. Riiti. Jah, riiti. Võta kiirelt nüüd mingi ketas sealt kotist. Aha. Ja kuna annukat on vaja ikkagi.
siis läheme Forsiga. Ja ei. Oh, en... Captain Raptor on ka, kui väga kogu. Ja nüüd oli annukas. Nagu näha, ketas, ikka tuleb tagasi. Ja ole lahke. 61 või 64 meetrit, nii et ma arvan, et Kalvini tessu pekkariga annukas on tüüka play. Ja see on minu ka esimene valik siin. Oli annukas ja töötas välja lihtsalt. Te jäete ise muide viskele ette ka. Lihtsalt mainin. Sain. Tubli. Leidsin kotist Oakley Feloni. Pidi mingi lahja plönn olema. Aga... Vaatame annukat. Ma olen juba teada tuntud annukat peitel. See pidi annukas olema ju. Riiti. See ei olnud annukas. Riiti. Selge. Siis järgmine on mingi Defender. Ma ei oska annukat. Ma kohe näitan. No see oli annukas. Siis kui meie juurde jõuad, siis on annukas. Tegelt oli annukas. Oli, oli. Esimene ka. Nii, poisid, pange. Hästi. See tundub, et on ringist väljas. Circle 2. C2. No, väikse ranni ikka anname. No, ei annud. Ja poiss kõrgust oli. Vähemalt oli variant minna. Madalaks ei jätnud. Ja. Hea kaugus. On ringist väljas, jah? Ei. Ei. Mees on viie peal. Ai, Jann, lakka. Lebo. Lebo parr ühele. Lebo tupla ja sain ka mina oma bogi kätte. Oleme jõudnud neljandale rajale. Par 450 meetrit. Ma tulen lähemale igaks juuks. Viimane post. Mando peab minema vasakult. Kõnni tee OB. Vaatame, mis meile täringud annavad. See ei ole. Butterheiser. Lebo põks. Lähen rekkoga. No nii. Vasakul pool teed võis olla või? Jep. Ja vasakul. Tee keskel ei tohi olla. Tee keskel ei tohi olla. Kristini purega. Jube hea tuul on. See on ka seif. Ma olen ka Krisvu purega, vanemaga. Haise. Pealt, musi, aitäh! Aitäh teile! Nüüd on natuke lahjem. Jah. Hästi keeran. Täna oleme proovinud juba, proovin veel. Anaks. Jaa, Mando mis või? Ei, vasakult peab. Aga vasakult peabki või? Jaa, vasakult. Jaa, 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 jaa. Oih, nüüd see on korralikult lahjem anaks, see sai stopp märgi. Glowreco, teine Glowreco. Taatu, mis ta? Tundub magus, kui alla ka tuleb. Pigem on putil. Ja poiss tubli, esimene hea vise täna. See on PX3 või? Jep. Butter. Vaadake seda, mina drivin butteriga. Mina olen ju talviste meister EMA3-s. Lahja teha. Tagi tagasi tulla. Ringis. Mees näitab fore touchi. Ja seda pole. Ma arvan, et ei pane ära. Noh, et ei pane ära. Hea leihab. Ma ei julge riskida. Karl! Ema kolmes on parre hea. Hea, ei ongi. Ma lõpetan ära. Lua said või? Võitsin. Taktikaliselt mängis õigesti ja jätsin talle lõpuks ikkagi taantuule puti.
ja vaniera. Parr on hea. Parri poisid. Nii, oleme jõudnud viiendale rajale. Parr 3, 24 meetrit, eri reegleid ei ole. Paistab, et peaks olema mingi pore ja aiseri põks. Suure tõenäosuseks ei ole. Roller, üle stabiilne. Jaa, ei. No, anna mulle, ma tean, Üle stabiilne riva. Tervitame siin kohal Silver Lätti. Ma ei saa, Andju. Stopse! Riiti plus üks. Ei, aga oli roller jänge, okay, ma ei saa. Nii. Henri valis omale Forssi. Vana aja sõberdal. Taguri roller on tihti mul ka mängupoolis. 80 meetristel radadel. Nurk oli. Ketas on liiga kange. Nose up. Nurk, mida Emma võimest ootad. Ja täpselt. Isega 80 meetristel radadel õhku on natuke vähe siin. Alati mängin Calvini teissut backeri rolleriga. Tavaliselt mängin Aiseris püsti, aga täna... Teeme nii, et üks mees paneb nii päriselt ka rolleri. Oi. Siia tulle, et nii raske. Ja leissis ju! Ja putil! See on putil! See on finish! Maandus siia C2. EMA3 peaks ära panema juba sellised. Ei ole hullu. Proovime teine kord uuesti. Keskendu. Käib, jah. Jah, jah, jah. Ei, Karl keeras persi, ma putkisin ära, tegelikult oli sees, aga ma panen ühe veel. Stabiilne. Nii, ei hakka kinni panema. Siin kohe üks mees pani, jämeda 30 meetrit pani pikaks. Siin kohal tervitaks uuesti Silver Lätti. Upe hea lennuga esi. Ja kuna ei ole PDG üritus, see ei täpselt puu taha keegi ei näinud. Kena. Nii, äkki jõuab kohal aga. Kannab, aga vajub ära. Green hit. 2 IPP-d. Green hit. 3 IPP-d. Kindla peale. Aitäh. Ja Martin tõstis meie omad ka. Nii. Nii, rada 6, paar 3, 75 meetrit. Ise mängiks kindlalt siit Fore Heiserit. Ruumi on, aga vaatame, mis saab. Loosi õnn. See on... Ise valime, aga meil oli kokkulepe, et see on kas Tomahawk. Või me ei teegi. Ei, teeme ikka. Teeme ikka Tomahawk ja ise valik kette lihtsalt, teeme nii pidi. Ise valik kette ja kas Oda või Thumber, kui ma tahad viste. Sobib ju. Jep. Tee ja sellest üle oli joobega. Jep. Tavai. Jällegi Force. Poole peal. Poole peal. 75 meetri. Circle 3. Grand River. Rakveres on aigla. See meid läheb vihkama. Rakveres on aigla. Kolgeid. Avai, Niko. Seal on puu. Läbinaks. Tuli tagasi. Ja mees on ringis. Jees. C2. Väike põks. C3. Tundub hea. Uff. Lühike. Nii, samamoodi C2. Siis tulen halva koha peal, aga hetki näeme. Kõrgust oli, jõhke rannukas. Pure on hea kange ketas, mida võib lubada. Päeva esimene green hit. Ja ta võttis selle... Corner pocket! Linnumees! Ai, tark mees! Peabki lei appima. Paar pidi mängu võti olema, aga EMA3 saad ka bogeyga veel stroke. Loodame, et koristab siit oma bogey ära ikkagi.
sellega saab pirku siis. Ja koristatud. Ah, Vita Mineral Water sponsored. Ei ole tegelikult, aga kui on huvi, kirjutage märgitele, saab sponsori taha panna. Rada 7, 55 meetrit. Puu on keskel, me proovime minna ümbert ja saame puule pihta. Vaatame, mis täringud annavad. Back and putter. Kuule, poisid. Poisid. Siin võiks ju virkut proovida täitsa. Nalja nina, jah. Rekko, ma ei tea kumb. Ma pärast ütlen sul. Tundub, võtta puu. Ei võtnud puud. Ja kuskil vasakul. Vasak loob ja tõndan, jah. Ei, kõik erilegi puudu. Pure. Kristin Tatari pure. Ikka on üks kõssime seda. Mees läks. Jaa, first available. Hei! See oli meil. Ikka veel PX3 või midagi. Jaa, midagi. Mingi kolm ja mingi P. P ja kolm ei ole nii palju veel ära öelda. Roditsita ei ole. Piu-piu! Sirge. See on sirge ketas. Vaba. Pikk. Karl mõõtis ära. Karl mõõtis ära. Alati laske mõõta, sest siis saab jumpida. Jaa, ei. Okei. Okay. Jaa, ja... raha ei annaks. Ja kui kõrvuti ollakse, siis see on nagu siuke ütlemata reegel, et su jalad peavad olema mõlema kettel, aga ei ole ka. Jooksel kees. Lihtne kolm. Jah, aitäh teile. Hei, star bar. Star bar. Ootan. Ei juba käib, aga okay. Ootan. Meil siin kohalik õlu näeme ka. Par kaheksa. Rada 8. Par 3, siis 2 meetrit erineilid puuduvad. Back end understable. Siia tuulde saab hakkama. Viskan siis harpi. Pidi lahja olema. Loodan. Trackib. See on hea. Jaai, lahjad oli. Väga ebamugav, ühtegi mugavat kohta kettel ei ole enam. Augud ainult. Ise lähen purega. Natuke peal vajutas, tuul ei aita ja oksad aitasid alla. Kuna sa ütles, et see on su kõige lahjem midar, siis su putterid on kõik kangemad. Suure tõenäosusega. Ma viskan siis seda passi. Vaas kulla tükike mul. Ja ta jääbki sinna. Väga ilus pluss 90 meetrit ja tubli oled. Mehel vaadet ei ole. Käisin metsas, ei saanud kaamerat panna, jäime uue. Juss on tal käes, seda täna on ikka palju viskanud juba. No, trek, hea, ja, ei. Pikk. Võibolla läks rolli, võibolla mitte. Par on mängus veel. Martinil on probleem. Low ceiling on. Ta on 8 peal, aga ta on low ceiling. Jumpida ei tohi, jah? Ei. Pede ka ikkagi. Kena run. Madalaks ei jätnud tubli. Vähemalt ei jätnud madalaks, nii low ei olnud. Nüüd oli. Üks mees on meil veel siin pirkuputil. Vaatel. 7 peal. Jätis madalaks. Ikkagi Emma 3. Siin Hendri ka veel teeb kiire täppinni plus 1 ja korras 9. rada, par 3, 77 meetrit üle kahe oru, nagu te näete. Tahaks mina isiklikult jällegi fore mängida siin, aga vaatame, mida ütlevad täringud. Forehand overstable,
Kõige hullem variant ei olegi. Anni Martin. Ei, kohe näitab, kuidas parkitakse raisk. Martini kotist jällegi Force täna palju lisand. Kange ta on. Proovime. Lavale astub. Hendrik. Väga kaunis. Tuhat pikaks, aga ilus joon. Pigem oli hea puu. Pullika hit. No päris nii vist ei ole, aga jah, loome ära. Nii. Riki Tessu. Ta on kange piisavalt. Jah. No mul on kõik kange. See on pikk radaga. Su nägu, Lille, see on siuke, et nagu... Ui, mees, sa ei tea, mida sa just võtsid. Vähe nurka on sul praegu käes. See on kange ketas. Pane juurde. Ta ei ole mingi mõõk, ei ole ta. Lihamõõk. Ei. Fairway hit. Rama kange oli vist. See oli see joon, mida ma tahtsin. Võtsin kotist Roosa Johannes. Vaatame. Ma olen vana annuka spetsialist. Ma olen kuulnud, et sa pead plantima kõvasti ja siis peaks viskema, aga on vist pehme poiss. Fairway hit. Nii oleme jõudnud Martini Tessu juurde. Distantsiliselt üle poole. Berg, poreg. Oi! Ja lühike nagu ikka berg. Aga see on ringis. Mida teeb Karl? Ma vaatan jumperiga, äiti ma jõuan alla. Ja on kohal. Nii, Martin kuue peal. Ei taha parri võtta. Ja veits floatis mööda. Hinda peale. Väikse musik alati. No nii, esimesed 9 on tehtud. Seisud on siis mina 3, 6 ja 5. Mis ei ole kõige hullem, kui me oleme uute kottidega, mängime täringutega, kõike chill. Aga... Rada, jube raske rada on. Ei, rada on tore tegelikult. Ei, tegelikult on äge rada. Siia maani on väga mõnus. On pidanud erinevad visked olema, et väga vinge. Aga rääkige nüüd paar sõna oma uues kotist. Nii, minul on... Põhimõtteliselt kõige lahjem ketas on samas vastus peaaegu kõige kangem mu enda kotis. Mul on siin odavat mingit reha, mingi Baltic Firebirdid, Baltic Tessud, Sexybirdid, Ralvini Tessud, Wraithid, selles mõttes, et pigem siuke odav reha kott. Kallis sinna mõru palk lähebki. Mul on väga varieeruv kott, kuna ma ise väga latitude ei viska, siis on väga huvitav siin neid rivesid, peloneid asju visata. Juss, mida mul endal kottis on, see on nagu tore asja, aga mis mind häirib, on nagu inimesed. Kuidas te saate visata neid asju? Küsimus Wernerile. Ma tean, et sa kaotasid ära, minu kaastunne, aga kuidas see võimalik on nagu... Siin ei ole ju kohta, kust nagu kinni võtta enam. Taguriga ei ole. Ta riskab porega seda. Jah, aga nagu... Te ei kasuta üldse nagu taguri jaoks seda või? Ei, ainult fore. Ma teeme fore siis. Unustage mu küsimus ja fore jaoks on mugav. Minulgi... Räägib härra, kellel on endal berg. Soft berg. Nagu, Ei, mida te loobite neid plönne, Martini kotis siis ka natuke. Paar asja on, mida ma olen siit lisanud. Siin on Kristini pure, mis on ka mul endal kotis. Justice, Sone. Ja siis on üks plönn tone. No see on umbes sama, mis mu enda plönn, ja siin just Karl demonstreeris. Aga tal on tekstuur on õige. Aga ta on veel tekstuur, ma maistnud ei ole, aga... Aga ta just kui on midagi sellist. Okei, poisid, häbi on, aga mul on ka siuke plönn tegelikult ennel kõite. Siis... No bully. Tal on siin vist tegelikult Undertaker kuskil. Oi, ära seda küll viska. See on kõige parempoolne ketas. See on nii lahja. See väh? Jah. See on... Mul kunagi oli kadus ära, uut pole ostnud järelikult. See on täiesti reha. Jah, aga vaatame, mis Back 9 toob meile väh? Vaatame Back 9. Tavai. Rada 10, par 3, 97 meetrit. Otse lõpus väike fade, kui backariga visata. Ja pore ei visata.
Vaatame, mis täringud annab. Palun mitte pore. Berg. Tegime kaamera taga kokkuleppe, et harp, sone, sellised kettad ei ole putterid. Nad on approached. Nad on approached. Ta on midari ja putteri vahepealne lihtsalt. Meil, ei, meil oli kirjas putter, mitte put and approach. Ja, see on approached. Ja lavale astub Martin. Bergiga. Oi. Mis, ma arvan, et õhtul läheb poodi, ostab endale Bergi, ilus spinnine, tubli kiidan. Martini kotis on kaks valikut, kas Varden või Tatari pure. Ma arvan, et ma otsustan pure kasuks. Võta üks ja viska teist. Martin outdrive'is. Polega, jälle! Ei, ma olen viskanud seda, et mul ennem tundus, et ta on suht sükki sirge pill. See kui ma väiksel nagu... Siis ma ikka ütlen, ma olen ema kolm nagu nii üksin. Ja mõte väike aisu panna. Hea väike aised. Kange. Ta ikkagi on kange Karli jaoks. Nii, mees jõudis tiilt umbes ükke tugevad 13. Siit on päris palju veel minna. Võttis T-birdi. Lahjema. Vaatame, mis saab. Fore läheb teele. Läheb. No, siia paremale ta jäi. No, mis seal ikka sealt? Scramblime nelja. Nii. Rekko backeriga. Karl soovitas Forega uuesti bergi lisata, aga üks tuli ära, rohkem ei hakka. Jätame ühe ilusaga kaamerasse. Ja see on pikaks. Seal on puu. Tahtsin rannida. Hea puu oli. Karl on metsast. Telon. Teloni põks tuleb. See on Hendri kotist. Eestate põks, ma olen skuuberi. Skuuberi põks. Teloni skuuber. Sai. Oba. Oks ja putib. 15 peal. Karl on ringi jõudnud, päästab kolme. Ausran. Ei tund. Korn nummer 11, 27 meetrit, par 3, eri reeglid puuduvad. Ja kaardi järgi ütleks, et kui sa ikka pore, võibolla tahad, et veits flippab. Või siis ta koriga otse peale. Või siit, mul on sõike tunne, et nüüd tuleb roller. No ei ole, ülestabiilne ja forehand. Nii, Hendri, vaatasin Hendri kotti üle, leidsin ühe ilusa hookstampiga Defenderi. Ma kunagi olen proovinud seda. Ma väletan, et oli kange. Topsi run! Lühiken. See on IBT tessu. Jah, ei. See suhtes. Sinu jaoks on kange. Ma ütleks, et ma proovin sammudes, aga ei ole mõtet. Ei ole mõtet lolli mängida. Ei ole fairway hit. Jällegi force.
natuke vähe sai nurka. Ja oi, lähme Vinni metsesid avastama. Yeah. Ma korra näitan teile ka. Vilja ära võtab siit, siis ta on legend. Näitan teile ka, kus Martin on. Kus ta korrub? Aha. Kuidas on? Kuidas on Martin? Midagi ülevalt vist, või ma ei tea, no, siin ei ole kusagil midagi. Siin tuleb, ma arvan, seda. Ma igatahes lähen tee peale. Jõudu jaksuma, sõbe! Me ei ole alati valmis. Ja ta läheb, teeb jump putti. Ei tulnud välja. Ja ei ennestunud see kord. Saab korra veel proovida. Ärme kaamera kinni paneme, vaatame tema rännakud. Huviga. Siin oli juba täitsa vaadet ju. No näed, forega saab ju läheneda. Viiekas kui ära paned. No teeme korda kaks. 10 euri on mängus. Keta valik on juba hea. Mis ta võits? Peko. Ma ei ole rekoga kunagi puudutanud. Hendri lõpetas ka kuskil võpsis. Korvini on siin siuke 25, ütleme, ümmarguselt. Ja pargitud. Nii, Martin on ka siin kõrval kohe. Võtame selle ka kaadrisse. Vaata otse nüüd ette, palun. Ole hea sõber. Aitäh, ole hea sõber. Kas sul on null brillid? Võib-olla. Okei, kena. Jah, need on null. Ei, Berg on pigem hea sirge poiss sul. Aha, väikse ranniga. Ülles on seal põõsas. Tingis. Lihtne kolm, lihtne kolm. Koristame siis oma parre ja augisid ja tuplaid ja kõike antakse. Triplaid antakse ka. See nüüd see vaata. Stiilipunkte me ei anna. Tripla! Kui keegi teab, kui kusagil on tripla šokolaadi, siis antke teada. Nii, oleme jõudnud rada 12. Paar kolm jällegi, 73 meetrit. Pigem tahaks sellist taguri tugeva feidiga võib-olla mingit sirget ketast. Muidugi võib ka forega üle minevat. Martinile eriti meeldib. Aga vaatame, mis meil antakse. Roller overstable. Miks mitte? Saime siis üle minevad rollerid täringutelt. Karl näitab ette, teeb seda vist eeskäega ja Oakley Feloniga ma saan. Olen kuulnud, et Jaan Rebel, shoutout, oskab neid. Ma olen näinud korra. Pigem katt. Jaanilt õpetus sõnu ei kuulanud. IPT Firebird on see. Jah. Läks vasakule. Sealt saab läheneda. Force endiselt. Ta leidis ühe kette ja ta jäi. MA3! Nii, Hendri leidis ennast kraavipõhjast. Tundub, et on head vaatud. Jussiga. Nii. Sah! Ja kuskile ta maandus. Kaamerapildist ei näe, aga tegelikult vist on mingi ringi äär isegi. Ja teeme kaks sammu edasi. Vaatame, mida Martin pakub meile. Soon. Seal on ruumi vist. Kui ei kuule, siis sone ja kuskil on ruumi, väidetavalt. Kohe näeme. Sone oli ja ruumi oli ka. Ja siit vist lõppu ei näinud, ei ole kindel, aga samamoodi ringi äär. Karl on jõudnud siia kuskil 20 peale, tahaks öelda.
Okei, okei. Keegi on kepu juures. See ei ole mina. Mina ei ole ka Pepo juures. Lihtsalt igaks juuks. Mingi kuulu jõte ei tekiks. Ja jätab madalaks. Anni kannata. Hendri kuskil ringi äärest. Päris jäva meil juba tundub olevat. Ja safe layup. Martin valetesin. Ei ole ringi äär, on viie peal, kuue peal. Mees on hea. Ma olen koristan ka oma parri ära. Nii, rada 13, 50 meetrit, erireeglid puuduvad, korv on seal võpsi vahel. Noh, minnaks arvatavasti siit ümbert või siis saab ka rannid otse. Vaatame, mis täringud annavad. Midar backhand. Ma arvan, et proovime, mis see lahjapast teeb. Otse peale. On halb, hea poiss oled tegelikult. Nii, Hendri läheb, tulistab ka kohe järgi. Läheb suure annukaga. Ja kui hästi te kaamerast näete seda. Peaks ringi ääres olema. Kuskile maandus, loeme ära. Siiski on tõde. Ja hooldus on ka vaja teha, mille jaoks kasutatakse harpi. Meie viinamedigu läheb skramblima. Pani põlla alla selle plönni harbi pealt, et näidata disrespekti. Disrespekti. Aga nelja peal. Mööda, Martin proovib ka. Ja pöördi! Mine too ära! Henri, mis sa tegid? Vaatsin korvi. Nii, rada 14, 52 meetrit, par kolm erireeglid puuduvad. No vist joonistaks mingi taguri väikse annuka. Vaatame. Putter roller. Hea poisid. See on kena. Varden. Ei hakka pikalt ootama. Jälle mingi B3 mingi asi. Nüüd on lahem. Rekko. Head poisid olete. Ei lähe vist siis püsti. Otse vetsa, äkki läheb läbi. Laan. Ja läks läbi, on ringis. Hendri hakkab tulistama. No kui kõik ütlesid, siis ma ütlen ka kaasõun. Koristame oma parrid ära. Nema siis ei lõnnud. Proovin ka putkida. Rada 15, par 3, 65 meetrit. See kergliiklus tee on OB, kõik, mis sellest üle vasakule poole samamoodi. Jällegi on olemas forehand, backhand, aga on ka täringud. Overstable, backhand. Martini kotist overstable, backhand. Valisin Malta. Ja vabandust, et kaamera on veitsa vildaku. Ei ole normaalselt kohta, kuhu panna praegu. Aga kohe kui mu vise. No, vaatame. Titanium Flex Zone 2015 aasta Redstone. On kange. Pigem haruldane. Rariteet. Oksad kukkus paremal maha. Ma võtan Circle 2.
Mul on ka Ledgestone'i Sone. 2017? 15. 15 lausa. Ma olen ka seda tagur jäänud. Sama aasta teine plastik. Jah. Mahu, ei mahu. See on neli! See on miinimum neli. Karl on metsas. Korv on seal. Ei tuota head. Krambi kaks. Ja siis siit paneb Martin 18 pealt. Lihtne paar. Nii, rada 16, 89 meetrit, par 3, vasakul jookseb tee, see on see ja sellest üle on OB ja läheb käpist läbi ja paremale see korv, mingi 89 meetri peal ütleme, siuke viis paremale tahad peale käpiti. Vaatame, mis täringud annavad. Ise valid haiseri, ise valid kätte haiseris. Haiserit on vaja, lähen kreisiga. Aiser oli, puud olid ka. Martin. Lähen ta kõige lahjama passiga, ma ei usu, et ma seda üle viskan, aga proovin. Tuul aitab. Ei viskan tule. Võtsin ka Greisi, pole kunagi visanud. Vaatame, mis on. Jep, money. Sai lõpus mingi puu. Ketta valik muutus rekaks. Tiibelt tundus korb oli kaugemal. Tegelikult on suht lähedal. Ja liin on hea. Tundus, et ta võttis selle lahjama reka mul. Mees võttis jussi, nagu ikka. Läheb läbi metsa vist raiuma. Raius ennast OB-sse. Kartis, päästame nelja. On laiust ja tuleb puhu tuli. Action! Karl on metsas. Proovib pirkut. Hea leiab. Pange minu eest ka. Thanks. No nii, oleme jõudnud 17. Par 3, 98 meetrit. Tundub, et seda on fleksitada. Ma tean, mida mul täringud annavad, mitte seda. Ise valid, poisid! Lõpuks! Võidud! Nii, sillu rive. See võiks hea olla, kui see kangeks läheb. Läheb. Hästi. Ma peaks puttima. Wait. Double G! Sai vähe peale. Prince. Princeteri tessu. Skippi! Jappa! See on hea. Ja leiab. Ja pirku. Hästi. Karl, pane minu ka. Rikkusid ju Starpreamiere. Mõtetu vend. Ema neljas minna mängima. Nii, viimane rada. 18. Par 4, 122. Mõni mees proovib võibolla liigrit. Aga noh, väga palju sõltub, mis siit tuleb.
Putter Roller, ilmselt ei tule iglit. Variant on, poisid. Lavale astub. Rekoga. Jabu. Nii, lavale astub. Kristini Tatar. Kristini Tatar. Oi. Ja Krisu pured on kanged. Ka jabu. Lipandiga, lipandi forssi. Puud. See ju isegi võiks olla. Aga seal oli oks. Tundub magus. See peaks puttima. Putt. Kris käes. Madal. Vastu maad. Ja jätab madalaks. Viskab plenni. Kuld. Kuld ise. Päästame parri. Tuu flipi. Olemas. Pöördi ja ma täppin inni oma parri. No nii, vinni on tehtud. Margit kirjutas meile, et vaadake palun, et simkaart oleks tühi. Me ei teinud seda, seega me teinud simkaart. Mälukaart. Mälukaart, ühesõnaga. Ja me ei teinud seda ja seepärast te praegu kuulete meis siin telefoni teel. Ja, et, me arvasime, et me tuleme 9 rada mängima. Meil oli ruumi 9 raja jaoks küll ja veel, aga 18 oli natuke raskem pressida. Aga suutsime ära pressida. Tulime siia, see oli väga meeldiv üllatus, et siin on 18 rada. Rada oli vinge, eriti täringutega. Väljas see nii-öelda esimene, mingi 6 rada on sõike avatud, kus on nagu tuuline. Ja ülejäänud on nagu, oli ka. Ja täna ikka oli normilt seda. Ja et see sisemine pool on sõike, on põksutamist, on tehnilisi osasid, et sõike pulline rada tegelikult. Ja siis, mis meil veel öelda on, tegime ühe ringi ka veel peale, et omakottidega, et äkki oleme paremad. Mõni oli, mõni ei olnud parem. Ma panisin autos selle teise ringi, et ma ei jaksanud teist ringi teha. Aga ma eeldan, et see rada räigelt mängib, see esimene pool mängib täiega selle järgi, et kuidas tuul on. Et siin tuules on ikka päris raske, et see mandood ja asjad ei olnud nii kerge ikkagi. Me muidugi M3 ka ei saa. Jah, M3 kohta tulemused soliidsed ikkagi. Jah, ei mängumehed. Noh, ütleme nii, et peaks võibolla siin M4 pool hakkama vaatama tagasi, aga noh. Kes M4 poole, kes M2 poole. Jah, eks igaks siin teab, kuhu ta minema peab. Kes teise ringi autos ootas ja ei mänginud teist ringi kaasa võtiga. Ei. Aitäh võimaluse eest, Margit. Jah, ja, pulli. Tänud. Ja... Teine kord, kelle me nõus tegema pulli. Pulli võib alati teha. Loodame, et kõigile meeldis content. Red Bull samamoodi. Annab tiivad. Annab tiivad, on sponsor. Red Bull sponsor. Aga võiks olla tähendab, võiks olla. Margit paneb sinna alla, kindlasti peosse paneb meie info. Instagramid võrgitsevad. Red Bull inimesed teavad täpselt kelle üheks, võtta ei ole üldse küsimus. Kuule, olge vinged ja näeme järgmine kord. Näeme rajal.